Awe ta dies aña pasá ku pueblo di Kòrsou a skohe pa status outónomo den Reino. Ocho di april 2005, Kòrsou por a skohe kuater diferente opshon, A, outónomo den Reino, B, independensia, C, keda forma parti di Antia, òf D, bira un provinsia òf munisipio di Hulanda. Un mayoria, esta 42.425 persona, kual ta kasi 68%, a skohe pa opshon A, esta outonomia. Miéntras ku 4.82%, kual ta 3.004 persona, a skohe pa independensia. 2.342 persona a skohe pa opshon C, esta keda forma parti di Antia. I opshon D, bira un provinsia òf munisipio di Hulanda, a haña 23.61%, kual ta un total di 4.769 voto. Un di e diferensianan di mas grandi kompará ku Kòrsou promé ku el a risibí su outonomia ta entre otro ku awor aki tin un nivel di gobernashon. Promé ku Kòrsou tabata outónomo tabatin un gobernashon na nivel di Antia i unu na nivel di Konseho Insular. Un di e kambionan ku no a wòrdu implementá pero ku sí a duna komo kambio si Kòrsou lo bira outónomo ta ku lo a laga traha moneda di Kòrsou. Lo a hinka e sèn nobo aki den sirkulashon i saka e florin antiyano for di sirkulashon. Pero esaki no a pasa. Mientrastantu nos konosé un Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. Kòrsou por sierto tabata e último isla ku a tene su referèndum. Sint Maarten a tene su referèndum na 2000 i kaminda ku mayoria tambe a skohe pa outonomia. Miéntras ku Boneiru i Saba a skohe via un referèndum na 2004 pa forma parti di Hulanda. Sint Eustatius a vota un dia promé ku Kòrsou pa keda forma parti di Antia. Den pasado Kòrsou a yega di tene un referèndum kaba pa estado estatal di e pais. Esaki a pasa na 1993 kaminda un mayoria a skohe pa keda forma parti di Antia. Pa Telenotisia mi ta Sharifa Bashir.